ando sukwa no samangana nga sensi to ya Kenya kundinande bwakire bya zingiro motienyi kwezo wasemeri na mwabokire nani ngomwendete kwirobiri go chase kibago kino bone to korangiri na to tumanyena kwabokire na kikwara ire ngakiri tukurego ria kwirete nkwanyo wete tiaga sianda sikwaru gwete kyali tukurego nigo yarenge bata nishike galia andonsi kero twaro jena jisema jana Nairobi jisema ja Kisumu anse angense ito ya kima amandamano ale ngorre krawa nziga nyimbo bare kumnyoka n'abantu gali gosaba ndamanaje buri tukurego ko ndase county ya Kisii aromo umorembe nole ngo tulifu kwale ngo kuya eka eli tukurikaira buyino n'abana ngwera bange skuru tukurego nya turubane take urende ngobono bwakire nanto taito goteba ngakia kwabokira bwasoberede kyogenderede na kyoroji tukurego lyarengi ngakinadero kwabokira na kyoroberde tukurega asemambi yabone ne moto akwariga ndi asenjere yabene asemambi yaboniga ochaka munenje nando kora munenje kadona cyo shota kurwa sense mire ndi studio akona kire mto byonsi bya sumai nande bya goche bya asemambi yabone gichaka munenje nando kora munenje asemambi yabone wakire sauti anjire bona nto asoirema kabisa sana karibu sana asemambi yabono karibu sana yo mtojo shauta karoto chikobwaterana goika toike chinsesa tuchimambi yabono nayo mwanchu muligereria twakwareganirie bene buna team Ensakia reloaded ekeroreri tukolia Jumanne amanga kolegeteri tukoligero no yo mintati kirekogotebya ebin marioki yokorusia mariga na arata walete chinsemo chinyinge ekero abana bali kwandamana kurera ogokonga kubugima ime yense ya Kenya kurende ayo Nairobi litomono asa magazeti to yelitukolia lero ekitotete kumanya abono mambia nelinga nkaikwarenge litukoligoro nombo noiga nkayole chinse chiga chabono mambe litukolia Lamisi engia ebisyo byembura byarorekanire kurobotu kubugima weika abono mambia onya torasoka guchisiko manyanga isiko obokendu mborororo manyabuna na kyo wesoka manyana kyo gosoko umwana tonyore wetera se mitandao yaito ya Facebook Ndizi TV News Digital abagense moya YouTube no tulibna Ndizi TV News and na bokonyoro na surround Twitter Facebook onyoro yo mito Brighton makoli boigona bototomere ujumbe wetera se namba yesimi eyerega bu ase TV yao botambe mogora tebe mito Brighton nambe yo moli koyero rabya naboko yatebe mwanchu muri about ya namba ko wanyero rabya kyo kubwate kyo sa TV yao relation area 601946 auto gosari ratio kirende utarase tiboigo nje kondoje tingangote ine nambe inigere 0792 192834 ekarto kuirora nambe inigere 0792 192834 inere namba tonyora se studio se mambia boniga watomere msms yao mwanto bana kote abane msms gose sms gose ujumbe nyenge goja se studio tena yaya inje ngoro kuga kuruense mugete na kurunya makoro tonya masusi galia mwete na makoro tonero nyamakoro tonero nere nyamira nere nyamakoro tende nere I think chireibere jire chinyingo meta mariete ya gosha ya Gusii iga antobanya byosi no iga nyabyosi njiro ma mariete ni gosha bono bali bara asiji county jito merongene na isano noibere gatote be county Nairobi county ya Kiambu Murang'a Kisii Nyamira Migori Homa Bay amone chindo tariko be county ya Figa yine semberi ya Western bono ka Kamega gotu akware na senjira ya bene meta baro tariko ru asense ya Somalia ria igantoma tena moto wetera sasa mitandao yaito online kero montabe ke internet ya ali strong kabisa ni auto bwati asenjira ya bena bare Mombasa 001 to bwati ya senjira ya bena bantu bare la mogali Kwale Kilifi abo nabantu kurasorongo rwa coast tumanyetanga bagusia bange mbarororo bagenda to wikira nieke bago bantu bare chinsemo cha Bukambalia Kitui chinsemo cha Machakos chinsemo cha Makueni amone chinsemo chinde tokobaligania senchira yobikira nukeima abantu ku notista ni galia chinsemo cha Marsabit chinsemo cha Kajiado chinsemo cha Moyale galia Isiolo amwensi pito baligania senchira yobikira no manyanyimbo naro rokrose kembegia KDF aselieta Bifon Captain Bifon korwa Isiolo Barracks o koligerio morobilio kegima Ibrahim Omweri na yankora chinsemo cha Moyale galia karaligiritiense ya Ethiopia abatabanga
kurumo bagagari nere no arime abona abanyanyimba baitukura sekumbi ya KDF bakora imirimo ase umubagagari cyisemo cya North Eastern ikine kiombe ya Kenya Defence Forces yes bagokora imirimo buya sana mendo bwa Kenya Defence Forces do bwate ali bali ba maji Navy tubwate ababa Air Force abejinde igoro ndo mantwana bali inchi cap bakwenda kirende nembe baga yeto yabeire bya kabisa baene kirino bole ndimbo isaina sense to ya Kenya mwajo murire nto semerete bina kwabokire buyeno chitia gasyare korali tukure goro andonse ase mwaberete mete Nairobi ilikuwa moto wa kuotea mbali ndroje Kisumu lakini Kisumu ya majiri ko bagwasi akesara ekere bintu bya ibetu nginja kora tu nyomba nchiatire bono bakegari tari kuandamana nero nkiegari uwatire gari nanyatali osamba uwo ogwata guoka mba sambete chigari wetani bere eyue talibia ekiagera bona yuna maandamano atabwati omorembe ekerenge kiarenge omorembe ebuna chinse chinde chiakorete igo Nigeria, South Africa, Tunisia toro cha bantu batarete buya korinda sense ya Kenya kidogo amaandamano ayiri tukuligoro tarenge buna ari twabolete mwanchu murigerere liboli ekero twari guchakomorobulio litukuligoro saa 12 cha mambe tumayetinga ninke ebintu mbisabirimba kano mwana bwe university ya Maseno na siriti mabwae erane kuru Nyamira moina bone tukumetina muntu sirio mabwae umwana orenge owengo gosemerio se tumaini go chimete karo monta ko iro mwana se school igaba to gosemerio jasa ati gwe konye usakonye no ne efane umubuni ga utake karo wachire school gwe konye ekiadere ko tena ko somyo jigo ngonye kona ko takanero jigo akini bono mwana oyo bara ire kubatika nama andamana uri tukiro bantu naboka banki wa siriti mabwabo sibatikire tujingoma kubatika nama andamana ali ngini tukiro bono akitotaka tende tukotoje twakwara bachani kurende siasa yarone tindie teme tanto bande mandamano igosia igoma nonye nonye gitali bantu mbago nyonye gitali jigo sarigara tukobona ayuro ja mandamano ri tukurigoro ingi ngakioro nyiki ko nyarenga ayigo ense ito nerochi asagi yakorengana ose bado ntubwate gitire kyaronande Raila Odinga orali ribuna mandamana ne gachikoba kiralitiko lya Jumatatu korengana nere ekeranya de kagutangwa taikalia sense ya CBD tukuregoro bono nere ane atete kwenda ale ngoendera kiralitiko lya Jumatatu tukubona ayoro jinga yense ito ya Kenya irojigo jito ibirengera byao egitiaga sinjero de kero monto nanda kore masara ate abone tiaga si mwana terena teri andorera rete ya 2023 bono gonga kiroje wacha kuleta ya 2020 iona ndo mangano hande nalo jena nabasaba bange abo aroti ngoba gukwana ikiagera basaba bange na bale ngoro ibo mineti nabasaba bange igo bono generation ndi tuko jibosioroje ngakio chikoba moyo sirti umabwaye no mosaye abasana bale ngabange abande bono akitorana basaba ngaki akijiga siabore oseningi unemployment nero na bego changia na inde batabwatie gasi ba okoromono nyora ngabone ini gasi elituko na bane mbaro balenge genuinely okora mandamano yeke maena kulinde bono kemo yatachire bagoteba chonzi chatachire kinde bono nita keri dorigere ne serikali ne dorigere na ki okwana lingane kyari tukore gore toroje umurai umukonyi umurai bwen serikali gashawa kerari ngasense osase alenge asense meri 001 kandi 001 in Mombasa na tetabuna iguri kure gorioka account ya Nairobi njasireti around 2 billion since muyebi asara tono ngisumu yasireti eno na bana ngire na bangi school mbaje tebya project go sukwana wacha kire ko basense ya Kenya bona koko bona ingigeta kire gokorwa yes alafu ngaraba Kenya bachira semitando bagotebanga onye twasireti 2 billion deniense ya Kenya ndoche nigere entenenku kabisa kire ndicho sachiko bolira ba Kenya ngitokona gochandikira onye togo tuta 2 billion within a half a day as economy ye county ya Nairobi yoka uko kubeka ne county chinde it's a lot of money kolende yuni birangara bya ba Kenya no meta ba Kenya buna bale lazima baro sigenta out of something and rende to kubolu manchu muligelia bono mambe bono wakibekire byanga to hange birangara byao na kioro chili tukuri goro ligima no bwate ebicha
uko na taswira kamili anino metengi yako gateri tukuligoro asibirangere bya obuna mwanya getingo mu gusibono mambia rishabiki ri mu rubulyo bwensakia twangonga ayana kiroche ibirangere byao ase egasi yako gateri tukuligoro tokogero kigasi asengenjo abantu batumegete chinguru sana yarenge mchezo wa paka na panya igobona bagote ibirangere byao igoro ya maandamano yeli tukuligoro ugenda ko bituma gwethira sinambe ina gote 0792192834 kerondo jabana baoteana batakite namba ya Airtel umete unapenda Airtel tutafikisha kwa management na kupeana ya Airtel nero mete abantu baoteana Airtel lakini indonye kiasi management watashughulikia hiyo kwanza sasa media check tutora namba ya basoire meyo morobeli katosemere dina watomere SMS yao yo gutura babere batatu banyeno moidio obokire osengakie uroberi ke bagyo ntometa ntomba ndata komera sari embure nyinge Gusii ntomete kwika muntu bwetome lakini ndende nelina okumachikorera nabantu twatigire kalja ekero njimya keriana kinete na karorina abantu mbagetumire no njiga zinjarenge buya mwetega zinjarenge abantu bagachire mugondo abantu mbakorera buremi ibone ndota kene imeroberi bekwe abantu babengejidi neta bano rigene serikali oseno en private places okore bwetome musimeke otuge jimboli umete otuge jimboli okuboka mambi kwenda wachi kujina jira mawa umeta mogali mboli koli mwana mogali akorosu sonso ali maruru ali wate ali yelo nande nto advocate for maandamano mono ikiagera ebinte bibi gusareko jumie to gusaria gojibosio umete muntasambe industry no nya abantu balikire batatu atulikire oro abantu angoreta bari chibese chia security igobono ikatorende ke tuminete gotebanga chinchira nchiroro choko koliyeri chibu igoro yemechande bwatetense ya Kenya tari wetera maandamanoka naenda ariko bayo morembe byigo buna chinse chinde bakomumbware ko bo kuri ndoro chinga wikabono bantu gete mu baronoro tarakwano byakurende omuntu amanasire tibugima abange mbatige tu chingoma chintindi ngwaro cha machari water cannons tear gases chalengolova stampede nabanya abande bali kumia sengencho yoko icholerana asobonge abande Kisumu orocha barabumba vandalize tievinto basambete bagasalia chipara chalweteka igobono chinchira nchirorochia aburunge chokoli yali chibu asemechando ensi ya Kenya entongero understand you to Brighton tumedo senongi gora maisake between these two leaders bono ogusinyukumayanga who is really speaking the truth ningo anchita abakenya ningo okungaina abakenya so abakenya tigatoba abantu tukuigo kebrengerere tukuigo kamaiso kwarigeria borongenga between these two leaders sincerely ningo okungaina abakenya na inu mogo tumeka senchire tabwenerati inu ninu morigeta abantaba na mukorigiri chibunga ki igo tutagete bintu bikoru ABCD ebino birangerere byane ayunara gendra tekrana torojino muraibu ensinaro bureri gocha se county ya Kisii and Nyamira so kurigeria magendro makene county ya Migori kero Migori to jibanda ta ku yarigania na Kisii na remenda ta ku yarigania na roje yo kabeiro mokonyi bo mugavana be county ya Kisii just mangi amana bande kamati eri ekwanda ogoja ku muraibu ensimba endrete kero na roje na homecoming ya muwasiri we semese kirma tu nero bureri kero muraibu ensa uchi gotara sorongo rwagusia se county Nyamira boigo enindo je nambaro overeti nangu cher korariria magendralia itkurigoro ekronari ngasensemo ya state house tani ngero ekrovare ngasensemo ya state house ekrobono tubwate solicitor general moya Sadrak Mose agoruna John Sadrak Mose kurwase county ya Nyamira wakininde ngurugusii na rekrobone deribaga dia Ken Ogeto yukonyoro solicitor general andoro jino murabe sana dena Ken Ogeto koririga singia anande na bana ara goke krojo koranere egasi ase portfolio endengao yeserikali kuno osemeri na bono rende na omugusine tiganyore getali ende tokonyeke netabana ne tokonyeka directly na tokonyeka indirectly kiraba gusibararia asenjera ya bene tetona senseme ya check ya kesara toranki metendo bal jitim jito inye tim bana kosa tim following
team diaspora na team jini ya maji. Ngokora team diaspora. Diaspora ngeni kisemba tarachi jina kura ntoraka kura. Keni ntoraka kura. Njirwo chigwako bwanguiga. Onatigatenere yabo Cyprian Ntita yabo Euphemia Kangina yabo Cyrus Bitange yabo Jared mtoto wa jirani yabo David Kimori yabo Caleb Mwetui Divinonkeo mashabiki itonsipi aliyakutubatia kura diaspora yabo Mongina Salome kura Arizona Johnny Tai Jackson kura Phoenix yani mashabiki kura team diaspora onsipi diaspora immunity amashabiki onsi alisi koyense yake igotumete no yole Singapore yole yago cha kubaleta yole doa Qatar yole Dubai Australia Denmark yole Singapore na whatever yole Seychelles yole chinsemo chonsi pi isikoyense yake baka wala kwa Nigeria South Africa Algeria kila kense chonsi Mauritius Malaysia yani diaspora immunity isikoyense yake neba Tanzania neba Uganda igabana munyakero gwido nabwate kibarua kwene kira amashabiki ya UNC onyebekire ama kabisa atanda sensemo ya jekje kimojo bare to minyoke karondo je cyaragire osija idirejida kemeronge berne yamo asinze 12 cyabona mami kora enda sensemiri ya jekje ya kego gwe karondo je nambeye iyi mwatumire gwetera screen yorabu oseyira screen ya yorabu 0792192834 nero ndomira uchombe assist tukunde nyona nabo kwenda sensemo imitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital sensemo ya YouTube nabo tonyora Ndizi TV News abona rotumira uchombe yake na chatting ni rali asenjira ya bene zaina lya nyora from Bogitazu bwinjema kwa Pastor Gilbert Onyango Mr Manyara Daniel Bosire Samuel Oyengo William Mekenya John Obiri Mama Stengo David Wakioga walimu wote wa Gireo na Wakristo wote wa Nyamage oyun zaina lya nyora okobatura mwenzi mosoime yumro Ndizi TV nere bundi ya mandazi Ronald Nyaikana Benina oye amono mwana Stacy kwamboka kurochinze mochia Nyandrema ngote ifotoman Jared Nyaika James Ombaye Nzuri ya maita amo na masabiki onzi aso ime yumroberi Ensakia kama kawaida 100% bundi 1% Thomas bundi no mwanjo ya Petrus Kemunto tuabokire nebirukunyo byoka bye chitiagazi rawo ya nebirukunyo bye chitiagazi bigendete koba ase are bono mambia tukosabirana tugabiere bono sibya magic kabisa wesibi high industry byo bansomo usibu akire buyekuru aigabo useruraganga God is grace is greater, let us adore him all the time. Today is on 21st March 2023 when the sun is at the equator at 0 degrees centigrade. Next again it will be on September. Kenya, we are lucky of that. Arogo Chris. Anasema ya kwamba leo ritarike enero mogasoni gora at the equator rialo 0 degrees tutakueleza hiyo zaidi asibalia banju bamangana ya scientific otora sekiombekia researchers and study kabisa abanta babo kabisa so much asante mashabiki yetu Msbat Felicitas Nyanchama kurumo socho good morning Eric Baraza good morning na mwana Junior mwana Flavia bunkoroche sema chomo socho keson chari na shabiki ito nere tumaite nagendete gutubwatia Vansi Kerry koroche sema charungai ni maite nagendete gutubwatia bono mambia kulinde gendera gutuma chujumbe chena gato chwata senchire bikirano nganchere ndamnyoka gwetera Ndizi TV News Digital nsemo ya Facebook galia ndolenga mbarabyaba basoira somoro bulyo tonyoranga nintutweka togwe kwane korge gase studio kiagara we ikatobwaterane we ikato coexist inje amonaye oseintu amonaye mwanchu murigerelia uliolelisha bikiro morobulyo bwensa kyo Charo William agoteba koroiga sensi Kisii locked akabeka alama yo bwanchani agoteba ngwale ime Eric Okinya agoteba kurabo Samaro ya Musobeti area tukondani na my wife Caroline and our baby boy Dylan hadi mwisho na babangu James Okinyi Jogo na mamangu Dor Camp ya mona sana kiongozi Safanayo Onserio nera agoteba kurachisemo chiariana bunge ya Bonchali agoteba kimbekere tiki na incheni ndime no Musubati okurukwa Kerry Esther Jackson Kinara Andima Douglas lab technician Lazarus Somari Gesare Eva mwana baba mwanda Abigail Nyanchama asante kwa niaba yake Mbusurengia Simeon Atuti ujumbe tufanye kazi kwa bidii tuache kupiga siasa ilisha
Asante. Mnyakere go itondo cha mewakilisha Kennedy Gisemba awateba bwakire bwakire bya amaiga mange gochaze Joshua Sarah Amo na Brighton. Extend our regards to esteemed viewers this morning. Asante sana mashabiki mwakwani wenu Mnyakere go itokorwa diaspora. Evans Mbaka awateba watching you live from Moinoga minto mwanyagetinge bwakire bya timu Ensakia. Tufanye kazi kwa bidii nomokia minto. Asante sana Evans Mbaka. Edwin Omwenga agoteba kurachinsa machaka jiado no wali magende to watu mubule Ben Barake agoteba niko ndani watching from chinsa mocha Siraunge County ya Nyamira. Eliko Siemo Elkana Osiema agoteba good morning. Michelle Kerubonera agoteba good morning from Eldo. I think ni Eldoret agoteba no wali me. Bernard Barake agoteba hi Sarah, we need an Airtel line. Ekionto ligerelie mono asenchere obekera Vansi Keri baba kutoka Rongai mbia mona soko ligerelia 92 wetera senchere mitandao. Agoteba good morning huko ndani ogokwanya emambengia uchasimamo mino Eunice Mto akorwalia Irondi, my brother Stephen Moses, Charles Rioba, Melka Rioba, Silorian, Anfei, Fei Ostensi, Babes Alvin, mamake Sheila, Anzila Mokeira, Muhesh mama yao, Dayodi Sela, Kerubonzumi, Kiraido, Frida Monkaz, Jezi, Motangi, Kwamboka, Bosibo Toto la Kisii, Nyangaresi, Edna Nyakara Nyabuyengi, Marian Daniel, Mahewa Sweet Banana, Pasi Kwamboka, na mashabiki onsi akobaganilia litukuligia Oyomvansi Keri korwa sensemo ya Rongai. Asante Evangelist Geoffrey Moronge nera agoteba no moteli esabali yekorwa Nyantuga. Watching Ensakia mpaka mwisho. Asante Eric Okinyi narole yao. Maria Daniel agotebia Afansi Keri good morning. Omochokoria Omayuya agoteba morning brilliant team Ensakia reloaded. I salute you Sarah in particular for the good and excellent work you did yesterday when you were okay kwa negoro ya interview climate changes guests. You were so eloquent and I really loved the way you were switching from English to Kiswahili to Gusii. That is a wonderful and excellent job. Asante sana. That's my personal recommendation. Say hi to Brighton and the Ensakia crew. Be blessed. Asante. Omochokorolia ase opinion yao. Pasi kwamboka nera wote abwakire mbia baba oyakwereneria Vansi Keri. Mbia mono abumbali kire wetera senchira ye mitandao yaito ya Facebook Ndizi TV News. Buya kabisa manyu murigen ndira kutubwatia senchira ya bene. Mochokoro mayuya ine recommendation ya recommendation. Is a recommendation. Thank you. It's a recommendation not opinion. Ikarume tutobate abagani babere ndetari ko Gusii yonde nkoro eruge ngao wikabono twali guchanga. Switch kabisa. Mnyokega jarisurango gatako ndani ya show Bernard Kabeta the engineer Bernard Mucheri zikoro gembo kirongoni kondani nimeamka poa nimfuatere awa wa mke maisa ndadi nyabayo poas nyagoya Naomi na abasani muma umwenga ogemba kwa tena basoime yumuru brother kumbe basimba Nathan Chasto mlevu amono chako zamwe nyamali ngoro jinsama ja nyamatara tano alimi yumuru brother na Fred ne ondika anyandika Mosioma Petrus Ruteli wako ndani Tunda Greenhouse anakurwa Karen Nairobi tuko ndani mvua ndio mob huku mbiyamo tige mbrega ndete kujua Keri Esther ngoro jinsa majiri ya basi nyabatera molio kana mamoma wa Mary Nyarangi Nicholas Yogao anakurwa Nyansonge stage tingo moja mbekira gotera na abwate mirobeli mia by Evangelist Nicholas Yogega tuko pamoja hadi tamati kiongozi wa Nionseri na ni ngoroje kurwa Bonchali watena Mark mi present asumurobelio Ensakia master ni possible ko gembo no alime yumurobera tena na obokire buya na Yesu nomuya Kemi Sophie Motangi ukisikia hivyo ngoro jinsi majiri cha nyangongo tena morning Brighton Zara na Joshua emambingi ya nyasatu anjeire Edward Delitsko liarero ga create the government engage opposition leaders maandamano haitasaidia. It is taking our economy back. Every Monday itakuwa same kama jana. We are heading to the long election. Then igon kwa ndora sense as direction yembe out there na ga kiti gatotu arari tukoligia as omonene oinge misovi Motangi ko jinse majiri ja nyangongo ja ya Gusii ja yo Gusii na masabiki bwa kirebuya na mwanya bantu na bakongu as okoigwa
nyasaye tiga atokonye mosetvini from jinse mojiri jia akiogera thena mwanya bantu na bakongo asokoigwa lakini tiga nyasaye atokonye Fredo nduko kurwa bitare bokeire suneka pamoja hadi tamati no arime yumuroberio bwensakia bono mambi Sophie Kemi Motangi nelishabikiria itolia bene gatia mashabiki alia bene atari gusuka asomorobere bwensakia bakonyorwa gatia bano no mugaka amakoli osinde kora chinsemo cha gisima nerbona iga nimaite na begete TV bono mambia amonto tagweta na embosi bwe TV mbia mona sa mashabiki alito eruete kegima banyamo gendrete kuyarigania soko ende bibago moko make sure nga wika mwara aligereria amorobere bwensakia andonsia soko ligerere korwanto bwa Teresa Kemto kurwa account ya Muranga nere taliko mocha asante endra gututumira chujumbe chaito chujumbe chaino bono mambye guchaga igase studio narorire ya Keri Esteri agoteba kurwa nyaboterere amorioka emambye ngia asimamo mwabokoro kwa Nyarangi no mugako ye ukoro kwa Ibrahim na bana Clinton Alvan na Eugene Brighton good morning asante sana Teresa Kemto mbia mono baba goteba kire Sara Brighton kwenye na komisire mono Sara oyo kuro county ya Muranga mbia mono sana Dennis Ongwenya goteba bwa Kiambu ya baba aigo bwa kire bya Kigima David Mogaka agoteba bwa kire bya korwa iga bumulito nyamuguga iga se studio wikato yeligererie kiagera muntu kaire chinga kya kolika ye minute na ligeretie wikato yesome limolioka ene rondis TV bonsumo usio mwanje muri asema mbia bona tu azisio libono kenda utoma ujumbe yawe thira sina mbitu out 0792192834 ene rotonyora sister asema mbia bona totainga kya roje manda mana aragendera kire wiki ngakiense uchikoba ngakioro jiri tukore lialengi ono ujumbe ototomera gira kire koragense ya moneno zritsko liale asema mbiri tukore Jumanne botambe nturachenja akaroto chenje tindonko gote torkonde tukore lero ni otoju kwanda mangana afya amaete utatwarite afya ngia na bakonyorana kwa tukwa tanda ndake na ande igonya gitali oroje kiko kwa afya ngia na ndekwa jinya gitali kwa rigereriwe na bakonyorana afya ndio utajiri si afya kodende afya nero utajiri gobona kdo tena twara ringo twara na kiwe debi mobobe na ne kiwe tanga kurwa samaroire ali arago chirno ne kare mbure twa ni kigero wadite akiokora kinga na gitali ometa oborweire ngo bogotene ni kero umuroberio nyagwa planet kogenda esabari ose Mombasa trip gete biasara onye kwa igure bobe tokogenda onye kwa igure bobe nyene semina kwa ko chitokogenda kibago tokogenda unless uri abantu bakorere kibago igobone rende asemibere ya ino mwancho muligerera na kiki togotebinga no empali baigweto basemambi yabono emibere yabite igweti buya emeso suigero sete tokubasabero kubwena kwa bwango mbaro barase bitanda bichinya gitali very serious togosabanga kwa kwa Nyasaye ko bamona ino malioga koregasi na ino mugwene mwira nase chi family chain mbaro basiririo bogimo botukubukira rero use wikiyeye atokubaganiria Nyasaye konya chinga kechi cyobokendo abamino bali mwasiriria banchwa nwete nega sana gusiriyo mwanchwa nigasi sengo sana egasi enko twabasabire omorembe chinga kechi cyobokendo tuda tukana sense meris jogorde Keston Chari watching live from Guardian Angel stage Kisii then back bearing ni leo anaenda sehemu za Isiolo Isiolo then dede bearing back origirero kerorende gorobia truba netakego then no kinyi dismasina ngoroje good morning country president with Sara on Twitter Shem Kabude ni saginime jaugeji Samuel Ogeji Brighton Makoni biemono na Sara nene kwa mukwandi ambiemono kwa niaba yake Joshua Uta Beatrice Kimwoni na bange mwatomera sema mbia boni gaje tinko wasoma bonsi okinyira kinene no reme yomurobelio atana no reme leo tumeamka na mvua mingi mbrende to Gusii tigetu kabisa ikiagara nande njabo murakera ali fumbi gajura akolende bono Nyasaye twanje tigetwe ase obuya mutana ngo bere ja tuwa magenani nakitekende tigetu ko jetu maje badane tumaje ibona libuya kabisa asante Keston Chari gokoira na buya esabali ngia ende kwani abantu bonse bagadiani enchogabo baorokinga Ndizi TV murobeli bwensakia Sara Brighton na Joshua sisi ndio kusema ikiagera umurobeli ngabno yo naindenga yabantu barayo ondaiyo sabali ngia gokoira na gogoika anabo gotumanya egere twakire Nyasaye ngambia mono adwenda sense mirinde tutokwira ni gotokwira ya mase ya mwikasa magasiti tukwira torana na reiro bolito aneka to semeretina maandamano na reiro bolito ayakora kandiri tukwira igoto skene Ndizi TV bwansu bombo Gusii
Ubwansu Gusii. Gusii Urban Blaze. Omugaso ubona turi gucika babuna butambe. Science niyende oyo science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebemboli yali nakoronya ramba chenkor kuma MC Megi make sure kwa watch the show kor kuma Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai mama woyolo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa nga faith star yote bagagu nga jirani asomurobere wo Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #yekebemberi nyoro murobere yo igani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingeru chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono nakumukinya kebirenkereryo imeya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubulyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi ine aya nomuremi oganete wekinya asoboremi bwawo bono eserikali ya kaunti ya Kisii wetrase wizara y'uburemi etugo chinswe cooperatives na irrigation amo nababwatani bande gobwatrana n'ekyumbe ya Kenya Crops and Dairy Market Systems KCDMS ekyoge gusirwa n'ekyumbe kya USAID nigo bago kwarigania asiritko lyo kurigerera obotobo bweriroba omoroberio yo nigo rakorekane ritko lya Jumatano kitariki 22 cy'umutyenyoyo asensemo ya ATC gochakira chinsa isazo cyamambya goika chinsa kyanda cyamugoroba omugeni wesko nigarabe umugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati ekerenge kenene nigo kere kore ndobo tobo bweriroba eryo koine kyarige sarigiya nabo igori sainde korwa soboremi mwensi mwariganiwe Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikubrukane chirange nigwikere chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boygo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boygo MDF boygo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ekeruta gitutu arobore mundu mumuso busubwa banto enchiraneye muyuka Palamax Executive Spa and Baba aigani gokuingirwa chinchira chiya na chiria chigosona naye tarigoryoka mbabwate massage ekero kwagingirwe na gukorerwa steam bath pedicure manicure gusokorosigwa chinchara chiria chiamagoko ni chiamagoro nkurusi abareri sankwa riria riarabokire na kororekana bobe nkonchoro lyabare etukirangi kurengana bunuraganie
no bare imeyumu Kisii asamagacho akwanza plaza rirongoria kabire asibara ya Kisii Migori highway akena mbeye elioba nyore enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isato eyemo Pala Max Executive Spa and Baba. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Miamano no manju morio ndi studio ndekro to rasense merindi studio ndo twira ndega igatoko tai na bona radia rasense memo situ kan tutaraiko ani ndo jina mwendere to maji SMS china simambi yabone kromurime yumurobiri wensakia umurobiri motim kabisa kwene kuni mambi yao ya rosiwe kabisa ya wanyirosire ende twene kine keroso kana ko nyomba mwao gosekero rasigari kwenda siga sikeba kyao no maitena radia ende to korkana radia korkana tukure kona ande kwa siori kabisa maitena bakonyana ngwabo ko nyomba mwao ko igwete kogeti ya kiora kile kwa so ile bimoro Ensakia no tena bone stress yoko beka kande ende kwa mayanga kienseri kendo de to stress mono to stress nyingi to depression igongo kuoje ando de dio kwa karwa kuroma tena depression ya goita akonyora ne mechando ya soire watigede amateke bwate obo sukwana wanyorana meta basacha bange ya majude kana beitire ningenda to robotuki na kunarunda to roboti bwango iga na inkieko gara basacha bange bakwerusho moyo bon doda kuna abasubati bakarokora mereli usaba saja barko nyakora mereli abasubati niko tole pere akoro mechando konya arete kwa bangines gwate bia umusanyo gwate umusanyo nga ningendete gwetera ABCD kwanyoro ngoko iro bosemyo gwate biringa yuna make ayungwetera inchena manene lakini rende abasacha monto musacha musacha nko kulingari yani akoranga no busuku guchigoteba ngamaro banage turu ina somere tunali ni twindagira kwanyora ta kunyara ukwana bono musacha bange go bagukiri mechando yabo kwanyoranga yaichwire ko boichuriranire ona kwa tena basubati ngo changia wale abasubati ne kwa tena kwa kabara basajuro bakia ona kwa tena basubati ngo changia wale amachande ya basajuro it happens basubati mbaroro hapana mchezo hao watainga fanya hii na lazima ufanye asante sana baba Monica Magara akora subuga takati bo mchibo songo oyo yitwasomete komo abona igani garu munyagitari bwa maino asenyagitari ya Gakan karwa ikirali ali musubati ko Monica Magara omotevinga nkonye linongo nchandalire na bago gushugulikera akobo korali bulibuganire asante sana baba kwandikere kwantabirenge kya baba ninkoroche karongendete kwebanga egerensoke guchasike bago barikiwa sana konyora chingaki kwani Amos Magaro yole ndugu yao musani ona kigima oru mworokia nero gendete gwikira nimirimo yabo mbiamona sana ende tuarali tukuligia mbiamona boro gendaga na bugana gutoma SMS yao wethera sense me mitanda buna twagotebi maitali Facebook wasinara bagotana go chat live chat yalia na boga kwato me chat yao kwarigana ya inche somebody kurwa sigete ni ngende tega niga kwato me berna bo kwani ando berwa tatalia abega sense media YouTube na sinara chat yali odome chat yalia lakini nde namba nera abo nera nabo ko toma 0792192834 inero toma ujumbe asema bia bona twanyora asema mbia twanyore igondiga situ no kwa yesoma wonde twenda sense ya magazeti turateana aliaro karotro sema sino chikendete ko chakwenda kujisoma tole ekatwendrete turenda sense ya magazeti na botambi ni gombate gazeti ya The Standard na inche ni gombate gazeti ya The Daily Nation ebeji ya The Standard lingana limwamu ebeji yo ni elina chibije jirabo nabokoranga ky'abantu bahale korobekana litukurigoro nindoje Raila Odinga oyuro murayibo mabwasi myuro moye wani Kenya ngaki abwato musabara sigetabu abande mbarabu bari kucyararo mulero yune kibije cyakirase beji ya The Standard ekerorera tena no retreat yani lero tena tari kwira maega agoike sabari yaye egenderere asinjira ya abene no retreat no surrender lakini asigaseti yeri tena no retreat yora irote natali kwira na maega abono
bono nigo abaraibo opposition leaders uzabaraibo balibo kwa mere serikali batena barabum bali kwirana maya gosembali gotiga no retreat no surrender ekero badena nigo bagochikogenda go push gose gosukuma wetera amandamano gose wetero kurobekana ekero bogima badena nigo bandade gokonga batena kende tukura Jumatatu goika bachikobeterina goika bono basugume serikali ekero bona baraye banyarire bakomboja serikali anene asianyande badena nigo yatumugita abanyanyimbo goturubania na kubwata abantu barenge innocent yona aro baligete gamna abasigali batumiyete chinguru cheigoro mono ekero bagotena brutality njabe torro gosembas nyunte tabanda abantu bagatigirwa chingoma mangana ndu banyora sepeji ya kabere ya gatatu ya kane ya gatano no mo gatano kabere gatano gatatu 10 nemo na 10 na kabere ainara mangano ndoje airo bordasika seti ya testana litko oliarero konde semalia ni muregete na bono jipandit ni gona njigende obosagani imbogendrete garia asemo ya jipandit obosagani asabasagani bagendete semo ya Baringo West Pokot Turukano Sensemelio ya Samburu gonde ni gomo wasiri bobende boime nere kitro kindigi aderena watasukumana barena ingobono mwenye nguvu mubishe oyo no muwasiri ndoje nero karigo kwana igorabo boigo ni ndoje ne dora shootage yani kubotekana no kuborwa gwe dora go sesiringi endete go sigikane yende nigo yirire buna nigo yare mairi obokoreri bwa Kenya Power igobono nichiko tebinga ki ekarikora mani Kenya Power index melio bonjoli kardojo ikase beji yemerongevere na isano na seto igaseti ya testanali ende totena kibone binte bikariko konga asenjera ya enkongusanense ya Kenya ayo ndojinara airoberta sigaseti ya testanali konde nichiko goraime koko nganjira ngotebya mange nakiranda kumurekanene na rogaseti yane nigemarageza mangana amandamano itukurigoro iyo dena no retreat no surrender. All right. Mbia mano mwanchu muligereria mangana tali mangawa segazeti ya The Daily Nation twagotebinga rero amange nkoro asamandamano yeli tukurigoro chibicha kamili ngiya koregete umetera botare korora buyali tukurigoro kulende bono chigazeti nchibegete borunge ngikyabete nsemo gete ali asamandamano ikiranete muri kibegazeti engana aetobolito wose ekichwa tokoroka headline nelinga return to chaos okorangana nde tweranire gochiase amaberera gusama kuburukano konene in terms of amandamano indoche bicha yo muraibu kya kya UDM Raila Odinga akale in full combat kabete uniform yae ya mandamano litkuligoro anse yae nindoche bicha ya mandamano akoregete umwaka o 2018 chinga kya Kenya nende basweta sechi street kuandamana igoro ya matokeo ya obochoryo bonene bwa koregete umwaka o 2017 igobano muri kibegazeti na muregete na kotebanga litukori igoro mandamano na ikiranetiwe Sechi County au gati ya county ya Nairobi astuaro cha mandamano mchezo wa paka na panya gati ya banyanyimbo na bandamanaji asobo gatagatibu mucho yo Nairobi county ya Kisumu baigo Migori Nakuru Kakamega Kitale ngati echi county chirichene gati ya mandamano ekeraba Kenya banyartiko babako igwero gochika ko muraibe makia UDM Raila Odinga wasoka gochiase chipara na kolera igoro yogo konga kubugima manobosie bwokoruga na kolera igoro ya mangana ya electoral commission ngana a composition of the electoral commission nyole process yunegendrete a panel bono ya bekwensemo eliogo chagochora the commissioners asekyumbike bacho nechimbebe ya IBC baigo kwandamana barenge igoro ya kirike gotebekana buna nigo chikura cha Azimio Umoja wa Kenya chianyartiko bachiko ibwa abwase bono omuraibwense Dr. William Ruto anyartiko baga kuruige kuro na gotebanga ndetayo oli igoro yeli chiko nonye no oli rosetie nigarense yae lakini enkwana ya Odinga neli asingerete gotebabuna neli asingerete gotebabuna goika maandamano anyareko baga kogendra sense ya Kenya ende nigara kurukira litukule Jumatatu
goike serikali yanyarire kobage ko irania obogima inse onyatari boigo nigo baragandamana kera litiko ayondo chenga na aroka airo bolita se page entangani karondo chitogo chako yasoma goike page 10 kuri page entangani goike page 10 igo bana na airo bolito igoro yengana ya maandamano na rayibona agendrede ase magaseti to the standard na the nation karongo kwirina sigaseti ya the nation ni go page ya kabere ni libragede chibicha igoronga kijitiaga sinya de jiko jinsemo eri abanyanyimbo ko baturubania abari barengete korobekana sinsemo lakini nindo chega igase county ya Kisumu bintu mbyarenge buya mono karondo jina part of Zarova Zalofa imbirio iyo yanyadeke goitwa magena ge watu ona ano goika nabo narende nyombara yo gitare korobekana osenyombe tarenge ekorundagira ningi yari gwaterwa birore nendo chabu bintu bisare getabu pechi ya kane ebeji gatatu nero ni murekerete na kyabanyimbo nande abandi babwate twe Victoria echibicha jiraro abu manju muri ya sibeji gatatu na kane beji ya kabiri na gatatu ebeji ya kane ni murekerete na ngakirituko liarenge eliagosori na drama ekero aba ngakiaba mteredi raira kobatia gazidi na abanyanyimbo ekero bale komotanga taswa asomo chomonene Nairobi gose CBD Central Business District ali kwene kina ba motangire nabo soma mange oranga kitiaga sijerdu kurinde asebeje yo nindo chumurai bwense ni gade na ereta ligo jiko tegerera amangana impunity anda na kiromondo oikabwati richiko uniga kwanta buri tukurigoro ekralinga samaga cha state house ekero gotiani ukwaye Solicitor General John Sadak Mose onanya dega kobekerwe igutwa yokoba Solicitor General sense yeito ya Kenya beji ya gatano nomo ndojega business closure less than trillion abaninga kyabandwanya ebi asarinya tebigo siekwa nako rigereri ingaki ebintu bigasiekwa ebintu bikaba distracted ebinge ekaro yadanga ndego ba kiotike ine beji ya gatano nomo beji ya gatano na ya gatano nomo boigo ne moregedena ekero jinse mochinde chiale koturubana ekumachikorekana ensemo ya Coast Mount Kenya na North Rift ero morembe osenigo ense ya turizete abantu bakagende biasara byabo buna botambe yobono roje na baramba ndete ko kini uchumi no nyogo bakongere asande ebinde bigendete goturubana ayo na rondoje arase beji ya gatano no omega seti ne ya the standard murigibwa seti na murigede na iganga kigo chakera chinsa ibere mpaka chinsa jinza mpaka chinza isatu chamambia ngaki abantu beroberetie gocha chronicle events ngaki yarenge otagwa somere beje ina bokonyara origereri mpaka chigete chinsa ibere chabo tuko kero chigete chinsa kianda ekero ngaki yarenge ngikiabete ekero baotena jekero yange saa 5:50 am obio wandanyi niganya tega kubwatu na kwiru ikaseza meri ya DCI saa 6:15 media dispersed kwekero ko bale sekia izizi ina boko somero lirina kiabete ngakiri tukuria renge chronicle events go ikambaka moino igabo karoje running patrols ni yarenga sense meri ya Kibra ekero abasigari bariko ba turban bariko boseverani bari batagete go andamana osebate korobekana litsko ligoro ayo ndoje na aragende kumurekerwa nanga na watena mandamano agende kumurekerwa nabo nikuna igase Solicitor General nelie no nyamaidi no como advice mo president bono na bwatali baga ase ninge ngokan Joshua ngote toro mashabiki to patena Solicitor General nerigasia nereliye Attorney General nereliye Chief of Staff nereliye nerina is one of the advisory serikali na nengo konyale Attorney General uriye mangana kororena ekero yikirino na mangana tena Solicitor General mwachiguna amba korde bintu bia Attorney General gona no ale asensemo yedagika Solicitor General is part of the konya advisory Attorney General ali banya orana basukiri
sensi toji bosyo na no what advice serikali ningo tumia serikali nje no muraibwense igabona okoliga litore lakini abuno saruga kwa boli na serikali ningo serikali ningo yeah me tengo kutorna no mubunge utojorede awikote abuna serikali okay ina serikali ningo serikali ni nani tutakujibu hilo nganchira nencho grato tebia serikali me tumandana tedoma serikali na barai bali bonsi ba format government barai ikero mubunge agote bona serikali tokonye serikali ya Dr. William Ruto serikali no muraibwense because nero tenete government nechi body chirianto buate executive nto buate judiciary and nto buate is it parliament yes nto buate arms of government 3 arms of government etenir na Dr. William Ruto nere bono nto buate legislature legislature ya babunge parliament both parliament nto buate the Senate and the Senate and the National Assembly. Tokamagwa the executive yere muraibwense na babandi cabinet no mokonyo in executive. Tokamagwa na judiciary. Ibono that's arms of government. 3 arms of government. Ichitene nere na Dr. Ruto. Bono nchombole serikali ningo ngogote serikali Dr. William Ruto. Serikali no na serikali. All right. Joshua about the Joshua serikali yenga understand serikali ningo Joshua tuambia serikali ni nani akaroga ndrete kuna gotatebia na inche tiganso ego seningo ikera subwango kolende ndochenga omusubati Monica Magara olina gotebia tuligirretie untomere ujumba wantengo mwana minto yani kwagerire na sinyiru kogendegas aya no yo mino Brighton igabo agotebaga kinkwanire mwana no koroka Blessing Nyambura amona tato mwabo koroka Franklin Osiemo abaligirretie bono mambia in fact baratira ntebati chinsabune chokonyoro sokire kolendo mwanjo ya Franklin Osiemo mwana ya Blessing Nyambura nere Monica Magara mbia mona so gotoligereria ande tobesa gosukia ekeminero na ende twara litkoligi ya kegima asante sana kirotogera na goichase gazeti ya The Daily Nation page ya kabero mwancho moligereria nelinga Tale of Two Kenyas yani Kenya litkuligoro igo yarenge kabere asiki muri kibegazeti yako tebaigo some parts of Kenya nigo chia enegetie chaos kulende chinsemo chinde buno yimintatu tebire gazeti ya The Standard chinsemo cha Mombasa coast region nigo bari ngaba twereru na some parts of North Rift na Mount Kenya nigo bari ngaba twereru kulende chinsemo chinde Nairobi aikwa inakalika Kisumu boigo Kakamega Kitale chinsemo chinde nchabwata maandamano na bakora chibiche chaba Kenya abandi babwata chisuguli no mugango bakolero bosie ando chenga omuraibu abake asebunge Opio Wandai ebuna abagwirigoro obela gochia segali abanyanyimbo ime bakoroke nyuliana egali ligoroke Maria yes ekarere tuase egeta senki abanyanyimbo ya Kiambu ntoroche yes ndakona mwete garari kirejeke intukare to adena Grace Kwamboka bwetire yes now we go up to now by the way Grace Kwamboka ase Mariam gontoruche chinsemo chindebuna sensemo ya Nairobi gaiga chipara chindinchiro muliro geti wekigime yine page ya kabiro manchumuliria page ya gatatu nelie orogati biche muraibe kama kia Odem Raila Odinga Stephen Kalonzo Madakarua Jeremiah Kioni gatia baraibande kurwa sazimelo moja one Kenya abo bari getie gukwanira bari kibamangana asemo bagani ugetime ya Nairobi kulende awangeweza kenge esengenchonga security niyo yarenge tight muri gazeti yali getobyanga as Raila shuts down city Ruto stares him down ekarata betenga watakubali ebintu bune ebyo bigendere asense ya Kenya epeji ya gatano nalimo Neli mulikeretengana ki Dr. William Ruto atebetenga we will not condone impunity asense ya Kenya na ndento wanchira nobody is above the law ondetayole igoro yeli chiko igaya kwa netaya imenyomba yobora ya State House chinga kiale ko mualegania omo Solicitor General oyo Shadrack Mose oyoire telibagali ya Keno Geto ekera baraya bangi bale ngoro na roche gati abo Silvana Sosoro Chafet
Nyakundi mbunge okitutu cha Chenot agati abange no Steve Mogaka West Mugrango yes abaraia ene familia Shadrack Mose na rocha bana banyarukali abanyakieni bakwenekia ngakitatu mwabo aguchaka mirimo igona bakonyorera yose peja gatano narimo bwesomere asubikirano peja gatano na gatatu manya ko radio mintone erara kwanake nili molikirite ngana chaos in Nairobi Kisumu in a day of tear gas and beatings. Mandumbara bara nyorete beating. Arocho mungwana gete tiwe kurwe pigi gorago te pigu chini. Alafu na ndentu arocherende abandamanaji. Mbanya alituka bakuingira abanyanyimbo chinguru ensemo gete ekero baba minyogete kyande gikomi abaskari bagatebanga ai muguni ponye. Twarocho ndibakago tuma kabisa. Ikiwa siku ukiona kifo lazima utajitahidi. Bana bakwenyorera mangoro renga na Kisumu tear gas chiarule tororo na Nairobi tear gas chiarule tororo of course na beatings asabantu bali kubuna lichiko maisomarore nonkuratigera abo ayo naragenda dasika sezia the nation na the standard maite tear gas ne bad effects lakini anto bande bago siri mna basae konne bate bigo chibosyo tear gas ne bad effect embe sana asibari banyanyore mede na karo ahedi karo daktari awera ko mo mede kentona na bo no mede na wekente ngora ndite da bwa tinguru tiagas de tiagas rone bwa tinguru kiara karo mede karo rigirina kwara ma inge tiagas yero sei ditanga ngorusiera mami ya cruzina malia ngakie kwanda ya affect ya so mobere ayuna ayebiro abande barotebanga inge tiagas ni dawa ya homa wale gotereria basika tiagas ni dawa ya homa kulindine bwata obobe oni batobobe muna ditwa gotebia Solicitor General nantwatebia mwanjumurira na berebo naenda aligire na berebo ntwamutebia kyandune jibazundu maide ndebi okwenda ali article 234 of the Constitution ya Kenya na bokorana igazi responsibilities cha Solicitor General ntwatena kwa advice yale serikali anene Attorney General of the Attorney General bakwana alibara na ngorigire bane na discipline yaba koli beremo akemete alibono lichiko nando mete wikomanye wikobe muntu maide lichiko mezada kumose no mo wakili Mano kobe na no maide machiu kabisa yo ne bade ya ne gasendito de mete chigasinjiren kulende teriale mono ne ya Attorney General no maide ne kanso maide Monica Chuma na so ali advisory committee libono ekote abandi bintu kibigo jiro na mangana igoro into security committee ile ndio muraiwenze na pona ko tangira igobone serikali ni serikali ekarto ko irena sika setia testana le beja tano atundi mrekete no muraibo mo ko muraibo en serikali gashawa egate na Kenya ni goya 6 billion ibere itukure igoro ekero korobikana kwani ingoro kwara etwe na bomo bwasimiro mo jagate amne sese ko gendreiga bono ense ko chigosiri ujumi ekarate de na bomo bwasimiro moja igoborengete kuturubani economy ya rekane na ya jakire koburugerwa ebeje yibo igone mrekete na kya baiboli banyaride bagotiga bana baboka mbabere school kubatikana na mandamano ayua korekande ditko igoro beje komi ne mrekete na opposition ngaki oppositions protest lock Kenya Nigeria Tunisia and South Africa kuziko so mabo so manga kia mangana alenga Tunisia South Africa na Nigeria na Kenya ina romoli kwega seti amo rekerede ngosuka go jibosyo engoire ase beji ya ikominemo ne mrekerede bono igoro gento kena gotebia ande ko nyatinda mayo sengia lengo ya na tear gas mete tear ningi na mariga negas about the effects and what it does to the human body kama ko tete somera umanye na inke tear gas yere ekeronda aligeriga long term health effects of exposure of tag prolonged exposure especially in cross area may lead to long term effects such as mangana mange sana maiso onta to monta nda someye o kanyore beje yo mangana la mange sana gaiga norojina na bogo ukora ngakineleweka yani ogorigere likuwa opea yao ya tuaro bokongu ngande kero kwa inherity na kobwate obroiregete na bogo tuara na kobwate ebinte binge sana
ayuna arara se beji ya komenemo ne linda matosinjale ngotangana mwana algede mono lakini eyo usikole na ingi etiagasira okorera somobero ayuna arara se beji ya ikomi nemo human rights ni gobono banyare ba condemn usabanyare ba kumoja banyanyimbo abo banyare ba goseverania bantu ritkurigoro abari kurobekana na krabate ni gobatumigede chinguru wetanie kerengo abono human rights banyare ba ko boli iboigo nindo jena na beji ne malgede na ngakia banyanyimbo babede ba ko frustrated ya sinse mochinda ne krobaro kurobekana grando baro kurobekana mbaingirete abanyanyimba sinse mochinde ayu tago nyani garase beji ya ikomi na kabere na kote ine gaseti ya the standard ni ya bwata mange igoro ya amandamane kanko kororo kerongo enda se beji ya ikomi na kaneli margede na kibono bandits bagende ko sunyunta na ko sagana abakorobo sagana sense meli ya not drift abantu bano niko beso kirisiko bakobole serikali ego de amolena mogende de korobo yabi na gokorobo sagana kiri ntorara ni gagoja magiga ya bantu ko enda ko sunyuntu ase ense meli ya not drift ayo na ragendrete ase ensemo eyo ya not drift asinara umusubati yo mukuru wasensema ya Marava ini Kakamega County sebono anyarire Gusii omwana oyebwe metie nyebere abigaire futumba niga karyote abuna okorekana abuna abanyagitari fake news no bayirete ebinte bikokorekana asinyagitari eyo ya nyagitari ya Mase County ya Kakamega mwana tari asirete korende niga ibetwe korona jinasi njako da mangana kitabu meta bana ndete koiba usiwache nyirugo mwana usiwache nyirugo mwana rukendo ukwete usikendo ukwete lakini mondo kola mangana aya ukujinjiri mwana ukujinjiri mwana akiona gona wana na bible baito mbabete kia fura nyore bago kola because kesikero antoko na wekwani batinke gendreta se county ya Mombasa omongena chenjeri tugo mwana ukwete akayunga no mwana misaka nyoreta akayugo mwana mumura so ebyasara bune byumbirororo iyo ni kazi mbaya sana omongi no bugoiro mwana for the last 9 months no roche headache ya wetera omakonwa wetera mona kero endere tokoteba 1 month 2 months the first 3 months was 4 baka sabande is very hectic amondo tiganyoro mwana oye hu mwana oye burunge apana fanya biashara ya ukuchesa no buguma bu mwana bu omonta bugoiri for that duration that's very wrong nende ngo sabanga serikali yaimuki getambukiro na guchunguza burunge igoro ya mangana ya yechi damage toko na koranga abana na chencheliwe mwana oneta iyo okolire kiango na baba okora na banyagitari nende kero gende wara basubati na baro bago chakoba bible usibara Bible igo otara ko royo mino egentekebe ranga yorage koleru ngakigosekera koire kero kwanyoreri chibo I think na bako menya ko monto muya ko bwate chimbwa chiri chikwenderete chamanya bantu igona branyo ko monto chenjir gunya gitari oreto sama it's very possible neke baene anchulia na inchitiga na kumnya kipeji ya kiandane mulikerete enkwane ya Raila Odinga protesting ni ucho koreka kirali tukulia Jumatatu na bako enyorero soma senchire boikirano peji 10 biashara na county revenues yanya takoba kewa kwa mono ama na maandamano yeli tukuligoro nyorange county ya Nairobi kirali tuko ni gusangelia 5.3 million asa mangana parking fees oka daily 5.3 million igoro che igoro na bantu batali ngo bagu park chigali eyuna sara sana litukuli igoro investors mbanya litukoba obonda bwa investors mbwa kinete asa mangana Nairobi Securities Exchange litukuli igoro by 56 billion yes na umuramo konyibu muraibu enserigadhi nerina tebetenga igoro 2 billion nchanya tukoba chigo sira kubwatikana na maandamano abakwenye gazeti yo page 10 bwasomera senchire bekirano page 10 nalimo nimurgaretengana ki omo CS yoteneta mangana infrastructure and transport Kipchumba Murkomen bono omona chebina amusamoniri mona chebino yo mamusamoniri gose Justice Ogutu Mboya
uteneta mangana environment and the land court in Nairobi amo samondio mwaziri oyo egeranya ariko bakago comply asinge ncho toilets nchiaga achiri along the roads yuet ermamincha iri chikwandons we kachimba chobo chen gosicho we konyera chinyariko bachikorosi wa igobono narangiritiwe egera chikwiraniria mamochonga na seki ataikiranetie eri chikelio mwancho muliando chinganara yo we kasepeji ya ikomi na limo epeji ikomi na kane woman locked in court battle with sibling over land swati omona asiekere aseke gambero kubatikana mangana yendemero na bwato bokon chungu nzima bokon kiandagi ikomi ekeroro chino na bana abamobono bagwitera no na manyinga abande bakominyokania ekiagera batali kuigwana igoro yobole mona bokanyorera mugano yo wesomera senchira yobekerano egere obe efunzo ochiasibali bagendete kurwanirira ekiginga yes ayuna aragendete ko basama sinto ko siumya senza mene studio kwina bonto korira somoro bero magasete karamani dejo je koragensa yamanenu sende to kwanda mangana afya yeditkorero igobono tetenda senza mene studio to kirudi twende ntundende ya kabiri ya magasete katoji gukora ninki gokoira senza meri ya taifa leo ichiko Debina Raila atingisa dunia usatingisa Kenya yuna arondo jarari kwa sika setiri ngoja tore togatebi ngaki agenda takobasa magaseti tu yitkorera kondegenda utomo ujumbe jeno njira abona boji soma irisa tuma kwa na sense mende yomutumoko asante ndochenga honorable Duke Tinega mtetezi awatabatukwa na maandamano mpaka tupate haki yetu. Mimi ni Duke Tinega kutoka Nyamira County. Asante kemuma bontiri agotebanere nali represented as morobali bweli tukolia lero. Honorable Jeff Monde nere no ali me agoteba good morning abo ngati ya mashabiki bali bako tobwati abono iga witera senchira ye mitandao ngendego tome ujumbe kyagera buneko guga se studio ntoye ligererie ekero tokurwa somotimoko tumedo seno bwate twenda sense mirinde iyo motimoko tokwirana aseda ekeya magatorigerie ya tukorera sense magaseti counties na mangana ya taifa leo utosukiene on this TV bwansu como Gusii. Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboriti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurobire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo togochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito naboigo togochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurobrio wense yobonchoreria nigo togukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gotekeraga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria esukuru yokwegeria Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track
D1 ichuchire PSV uburundi bw'ichi matatu cha 14 sita. D2 PSV uburundi bw'ichi bus. CE heavy trucks. F PWD cha bantu bali noborema. Bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive. Obuye bwukwigira na Rocky Driving School. Mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible. Chinga kichere cyonsi urataka rituko. Nigo bagosomya umwaka umugima. Aborukia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'ikigali gia NTSA. Buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics, basic first aid na yanda mange. Batalire ime y'urugongo Gusii asebali ime y'umuco Kisii asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza. Chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumucho Kilgoris. Mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic aboba beire asubu bwenyobo wetani myake 20 insi y'umunyagitari obomonene Dr. Gikonyo. Kwa zaidi ya miaka 20 tumekuwa katika taaluma hii na kwa hivyo tumeweza kupata ujuzi kamili. Nigobono begenire n'oburwaria bw'amaryogo yemete. Tunashughulika katika matibabu mbalimbali kupitia madawa asili. Madawa yetu kutoka nchini China, India na mengine hapa nchini ambayo sisi wengine tunafanyia utafiti. Tumeweza kufaulu kutibu magonjwa ambayo ni magonjwa sugu kama vile kisukari, ni ugonjwa wa diabetes, high blood pressure ama sinikisho la damu, magonjwa ya viungo ama arthritis, magonjwa kwa njia ya mkojo ambayo ni tatanishi ambayo tunasema urinary tract infections, magonjwa ya finonda za tumbo, shida za kifafa, magonjwa ya kifua kama vile pumu ama asthma na allergy. Barentire chimashini chiye chekerero asubu bwenya bwokorenga na kumanyuburwire. Abanyagitari babwate nigo bali n'obumanyi obonene bw'emyaka emenge. Nkorwa barabokoreri bwabo kere wiki ritukoria Jumapili nigo bagutuka Millennium Lodge Ikonke Imeji County ya Nyamira. Ritukoria Jumatatu nigo bagutuka Capital Hotel Imeyomuchie Okisi. Rituko ria Jumanne batuka New Star Hotel Asumucho Keroka. Rituko ria Jumatano nigo bagutuka Nyamira Hotel Imeyomuchio Nyamira. Na boigo batuka Ruba House Keancha County ya Migori. Rituko ria Alhamisi nigo bagutuka Geostar Sirare Asamange bakiresimi Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic asubu bwenya bwegenire. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mwana mwanju muri Ndizi TV ekero jonete kuri uri muruberi bw'Ensakia bona mambere tukira Jumanne ligi yestariki na 24 21 mutinyu gatatu mwaka wa 2023 twagire matukange makego tukoro my 30 days of September, June and November. We go what 31. Yes. On 31 you was there. Ekero wa 31 go tutugete matukange komi itokoro mutienyi. Yes, tokore mutienyi oyo o akense no tose oyo kano maete go bono igo kwenye usukatore umako no rora tore banga sana mwisonde twarenge goteba happy new year ai era tore banga no ende zagana tore banga na beko basara ekero tore ne gura sense merio mutimoko rero na kora tu David yana monda kisalia manda mono akindende nerina ariye biro nerina gena ngotena abantu bari bamatete nyara uko matangira tese usi bari babwato engencha suma bwao ekero sense moyo medento bwate Facebook tukatwara WhatsApp tukatwara na no contacts yiri bwate SSC miao bwate na kubwate contacts zose nemia bona abantu bakumata suma bwao mbali okuriri bari asichikoli cyao ekolo bari bagwakirete tari bari barase contact book yao ose bari barase Facebook yao ose bari bare
as WhatsApp yao omonto kumata asobogima no riora ase a call log ebe missed call na mete missed call yaba was received call was dialed call. Yes. Ibono nere kumata. That's true. You are 100% with you. Bono na kubwata bando ase Facebook yao 500. Yes. Mede Facebook kwa 5000. Facebook maximum 5000. Facebook YouTube ani WhatsApp ni kubugoli ya jakete 270 lakini leo yasukire kubugolire mpaka 500 yasukire sana mbanya menda kubugolire mpaka almost 1000 mbanya menda dikare ya kubugoli 270 dia jakete rende monyeno yo rende bakome batara maji na Facebook umedero mba maji ya content ya Facebook nere WhatsApp este nere montoria bakuri response nando medere ro squeeze karengwa katinyire message yatinyeka WhatsApp biasi lakini squeeze ngoira nere inarudi ngoira nere na wekuira na umonta konyirigereria aria ore message no delete itaweza rudi na hivyo na mere bono neri na bantu bali bakumata soguma bwao bali barase call log tari bali barase contact book yao kwenda sabare call log ibono manyaba sani bao no lyo ko wakresi ngo sinoli na tete abantu to torigeri na no Facebook ekero monta kure ni go korike gose ngakichie moji njiro kwanya na kimonto to sirire abantu baraigeti 100 ige bara ikyo monto yo nambu yakwa ozenagi ali batabyo linga no tuli naye right nete kidore ya chie moji njiro jire Facebook walia otakiriko bekokorera nini metembaka yo gosakanero bakiri bono bantu bakwenda ko like nande bono ekero asobo semi bwane asemambi ya aboni gose ali yebiro na ali naki korama ya otarako meteka dore Facebook gayari ekero monda ko likana rest in peace ekero kwete nkosomore yeah you don't gero wa kura ali ando na rest in peace ekero mondo usa jire Facebook ali bantu bali kana rest in peace time lakini mondo otakire kwewe ngora ni amateri yao ekero wasiri lakini ono adena rest in peace ose mondo gete lakini de korama ya ekero remoy ekero kwa korire utenda mema enda zako aira na bwate ayebiro ase mambe abone na maeno manchumuligeria igogenda ase ekoli list yao abantu bali abanda wachana na wao mbabwate na barabuo ase bakumata na barambabwate ase bali bakumata samagima abo so focus on these people bara se kolog mto wakira wataibwakibia mto gotomere ujumbe those are the people when they embrace with all of your heart bali bande na barabu asenaro bako ba embrace to ba ko embrace igobono buno yominta tebire iyo naitia nguvu kwamba huo ni ukweli mtupu and it's high time twaligereria ngambara byaba amonto noro ryoyo orasubuga mabwa oro yubwenge ncho ekaro kwa manyire igo utawachana kujisumbua na mambo mengi tu igobono mbia mono mwanchu muligeria sante so basemi bwa wachakira kaboma etebuna sokoro wede Elina wede mondano ter ko barase kolog yao yes that's ne bano mo ko remere monere ne bano moirio ne bano mosanio na haro tariko bore no mondara na siminesira aise ko igoralia abando moibio yabo muya oyo nyore simi go so mondo nyore na ba ko igorali kolog odana tiga ngakero ngotenga nambe mondo enchubo ye namba yao go simi yao ko Kisii town ga imondara tariko bora ase kolog oiba nero mosanio so monto moradena nere morenere asante sana mwanchu muligeria ekero turuchinga chate chideka 10 tuchikomera no mugani ito tigatukurira yarasa magazeti ekero ndoche nga omo governor bwe county ya Trans Nzoia George Natembea bona atebiria abaibi be chindemero sa abaibi ba marimonga mukae chonjo serikali iko na mkono mrefu wenye kubwate bure mo okagetenga nigo kurumete oisanegete wewe anza kuchitayarisha hapa Trans Nzoia County hakuna nafasi nabaigo atebirigo baigo ansemo ya North Rift no mintate ba mona ansemo ya Baringo niko bago tebanga ya babere irobo kon sana
kiagera anigo abaibi bagendete kuiremeri ng'anonya serikali getumeta abanyanyimbo gwikirania operation yo koleto morembe amono bolendi ase ensemeyo momenyo yomo nagendete kwana nabariki bamang'ana ekera ko batebinga gaiga nase ya makweli ose valley of death aiga bono ntumanyirete usengu ikatole mambia tokumanya ase ogokumbera ebichara byao gosasa ogokumbera ebyoge igobana serikali yaboliwe gwetera ase wizara y'obolendi bwaime enyare ko bage kwenekia ng'ango kora bare abaibi abaiga betugo once and for all abo gwesomera amange ase chikaunti chiri chibwato muchando yichigo tukasenseme ya North Rift abantu bare barba turisi diri tukerora abande abantu merije semesian inbox abande na mandamano akitetutige tige serikali eigwane erode na kiego konyense yaito ekiagere bintu bigusarikaiga bono gochibusia iturajitu twara mangana makongusara na bakara konte boigo asimambi yabona kunde karango kwera sikaseti yote leo ikaseti ya testad lero nako na nero niriye gote babuna tariki inasema Jumanne Machi 21 mwaka 2023 then Raila atinkiza inji ayo na rali kila sikaseti ya taifa leo na Raila niganyigereti ANC karochi bijajorira abo karochi bijajorira abantu bago tamaka kabisa abo baadhi na mapambano kinara wasimio atangaza maandamano hayo kuendelea kila Jumatatu kwa serikali ikijisatiti kuwasuia waandamanaji kuingia jiji la Ikuru ya Nairobi ayuba naboko nyanyora sitaiva leo Raila anigakianyigaradi ANC ebo nigo ikarikana unga nafuu bado mbali baada ya mahindi kutoka nje kujelewa stili gobono mundu bwanjete embonzo gozwanjete bokuma efwe egoika echikumo beterelina bado bei unga bado iko mahindi kutoka nje kujelewa ndura mahindi rende kyanya emeri ya sarake ndura manya maandamano omundu na bonde la uva la back to live igobono eliatigarete to live sana igobono genteke kerba tena bonde la uva eliatigarete because bijane nato mere dugoro kekero mangana aliane enkanyora abantu mugonde lift vale walikuwa shambani bagusumeka zaliye mbrego tu nyinge nando metena bale mibale bono ikamachikorekana barabutori nandi kasije arikina bonde la uva to live barabe bagende igobono wekana torgerina ki ojibosyo matukabo seka dokwana bana usino mojiboso bosengisumo se Nairobi ngakito jogora because Kisumu nawo jomugaba na we county ya Kisumu anyangi nyonga akorerana gakire mugo salibi gujo igendo tu agajira se miaka bibidi ndoke tagora asili tukeli that's true mwanchu murigereria tugwakanga mono kigima ekirbono tu araligereri chinsemo angechonsi karo twatigeiri eri yumunyagitari acho ikase studio rende ansi aya tugukwanira onyore ngafe yawo tekirane chikaro tote bari komera antu bakomere onyore ngani gorwarete karo tete bekibago ogende onyore ngomubiro no igwete bobe gusamarwire naro igombu yatwara manya ebintu binde tuetanga mapema egera tomenya abantu babwate afya engiya karo tubwata afya engiya twensi iko niko turabanda tatasi moto wale chibasti nyinge no chitwara nyakubwata afya erembe nchiko gokonya twarira abantu abange babwate chibe sensengi makolende bachitigire kiagera oburuire barabumbu chora mbubu mama yetyo yobwato yotabwati igobuya yagize umunyagitari w'ichakera litskolia Jumanne egere twakwanira iguru ya afya gukorera ndoche waziri mkuu agoteba good morning Sarah na Brighton have a blessed day watching from Doha Qatar asante sana John Kibati na nere olikire gochaga igagoteba bwansubu mugusi nero Ndizi TV biamono ase mwensi bali mwatomachi ujumbe Dolphin Mora ndoche ngagoteba better late than never. Good morning all of you. It's a new day, new life, new hope, new beginning, new blessings. Let's thank God for another day. Wish Team Ensakia to have a beautiful day. Biamono sana Dolphin Mora abona mashabiki bali batumiru wetera senchira ya online. Bia kabisa sabari mwato bereje SMS china semambi ya boni katutu kwenda toronanga daktari ekire ndato jo cha komorobelita semambi ya boni karo jibacha kana sara samangana afya kemuma buontiri au than represented kama kawaida ajazi wangu atoni ngoroje onalebo muunde Jeff au than wali miyomorobele kala komatena okinyi dismasi na mbasuka kurwa somorobelio Ensakia abono mambia mbia mana sabari mwendete koba imeyomorobelio kerondojo mugaka kiricha
no arimi yumuroberio adera kurudia michoki no ndimi buna botambe nikiwa Nyamira town mwane mboshi no arimi yumuroberio adena nyakiogiro ni kwao adena no arimi yumuroberio mbi mwana mashabiki tonzi bi bari kurudia diaspora bari seji county chaito 14 tubwate county ya Jibunge Kianda na county Nyamira tubwate nyingo mane jini 13 yundubwate Tojakiri county Nyamira North Mugirango West Mugirango Burabu twaja na sensemeri ya Kitutu Masaba ikarungwa na sensemeri ya West Mugirango na nyora Steve Mugaka na modernere no ada mo 19 mongo tobwati ana rajirega tokwenda North Mugirango twamagonya Josh Nyamoko Josh Nyamoko mede nero irana sentunde ya kabiri tokwenda Burabu tonya na Patrick Osero idete kwetira zikiama GODM nere ni gagende te korabu ya Meli ntwali na muswati mwabalisi oli code process server code process server na tingo kwani code process server ngote binde abuni ngote kabisa kya kitwa ngenere ngote binde boy goto ja sibunga ya Kitutu Masaba abo asirende Gisairo kirivu Gisairo nere alia nere ni yete kwitira sekiama agyodia mbono ngoira na ali mete Kitutu Masaba ni ebage kaine na nyali bali Masaba na makomera no ale manduku Daniel Mandugu nero ile kwetera sekia ma GODM hono kingo tirimbo kage na bongo nyali bali chache inyora side jana neni ile kwetera sekia ma KUD hono kinda sukage na bongo Kitutu chache no iga sitore ama konyora Kitutu chache south otore na Anthony Kibage kwetera sekia ma GODM ingo ende jirani ya emo ino Nchabet Nyakundi ile kwetera sekia ma KUD hono ngende bonchali na bongo komonyona Dr. Jason Joki ile tukwetera sekiama kya UPA ikingo enda bono moino ngenda South Mugirango nyora na Silvana Osoro oyire tukwetera sekiama kya UPA bono ngenda bo machoge burabu monyore Obadia barongo Obadia wetera sekiama GODM bono neti ngenda bo basi mayoja bo machoge church ngenda bo basi ngo monyora na Innocent Obiri nere no aralia ande nere wira sentunde ya kabere ingorere bo machoge church abento monyora Aliva Miruka wetera sekiama KUD abona bo babunge baita se county ya Kisii ekatodari kumwe babende babagabana baito Simbara Tibauru oyo ile tukwetera sekiama GODM abo ya se county Nyamira ne lindo jena mos kimomi yaribo amono makonyo James Gesami ne no bara sensemeli iga se county ya Kisii Robert Monda daktari Robert Monda Daktari Robert Onsare Monda kabisa daktari mbia mono sensem speaker ende dinge baje speaker ito asekauti ya Dr. Philip Nyanumba oigobe ke daktari lazima uweke daktari etayo mondo moe toka na sekauti Nyamira speaker na korokone no ke biasa bona bo bara ibaito batutenene da sekauti to bona ndurgweba ababunge ani aba MC baito bonsi county Nyamira na se county ya Kisii yo bali bonse bakwenda kina lende na abatu sukiri bosio toko bakira bionara county ya tena ngabate function mambia mangana agriculture se county ya Kisii nara na yo nero jigoye oyo nero karum nero mugavana nero ko nere abage ni ngomba kare mete ka bwana mangana agriculture investors ngo baro abange ngobona naro murubino tangaso beta sita sen kiande Steve na county ya Kisii na ndata ko beke meroberio kwenda kina kiukini birengo via agriculture ine robole mia se county ya Kisii tumete usento bwate bintu togo cha gukora exhibition egara investors bago chumete ko ikatora showcase what we have ndubade banana wine ndubade biskali ndubade jabuka banana wine yes it came through Madam Vicky nero na bande mbaro ndo gyombegere ko kunyangarora gyombembero bikoro siali kabisa timete sibia iru mete ko byaro kwa nyomori okeps timete sibia iru Kenya Bureau of Standards yorba irurende baja kemere mo mete ndubade binte binge ngote abuna binte binge biragusi igwarana nde obunda mbulugusi utabitinja koruka makorona chi county yange ndubwata nge 365 minerals asense ya Kenya igo bono jense ya Kenya ni ntenengu nelina ebintu biso kusumaili
healthy and wealthy. They're wealthy and healthy. Ina yebiro mwanju muriri lakini ne twara kumanyina abirata to ekerora sika mede bali no ne county ya Nairobi ekero bali county ya Nairobi, county ya Mombasa, county ya Kilifi, bali si county Busia, Murang'a, Busia, Vihiga, Kakamega, Bungoma, asa sore andons mede no tena super suba mata Migori tuka Ndizi TV kubwata yes inashika vizuri Sabania ngabo ekubwata buya kabisa abantu bali bara nande jinde mironjirali abantu kole mabale kabisa kabisa Sabania boda ngabo na arankubwatire buya sana sinanyoro tumonto kontenga na Tanzania yes some parts of Nyamira County nanyoro talisha bekiretali kontenga ga kitorosalie signal ngamatebinga amangana ye signal hiyo itashughulikiwa mara moja igobona abantu banyamira some parts of Nyamaiya mukomoni gabo na baromba bwate concern iyo go addressed very urgently. Hasa sama ya Tanzania na mayana Tanzania ngoligereliere Ndizi TV anene murobiruge singa umaite Tanzania bateri abange na wamebarikiwa kwa nyimbo. Wamebarikiwa sana kwa nyimbo na sauti. Na sauti alimbaro kabisa bakulige singa sana. Ndo bange teno nyanja. Achara byakangari. Bwana tole Tanzania ke gotora bana ne weekend ma. Yes. Yo bono kanya kwebanga. All right. Wadi mo tigara kanya kwebanga ntungwana tole. Dime producer kitora yanene Joshua Petronile. Ozina bigai ona ndada ko banga igisinga ino finise de nyanja ngwana toni onyara matabatera ali matera kirense ne senior med ngwana ki ense Kenya Tanzania unajua kuna nyimbo safi sana maridadi kabisa ziwe za gospel ziwe za hizi za bongo wamebarikiwa tu zaidi toko Nigeria mbanje Zimbabwe sendine movie bintu bindale hata nyimbo Kenya ngitoseni Kenya. Corruption. Tumebarikiwa na vitu vingi sana Kenya. Lakini Kenya. Tumetambulika na nini? Uzalenda manini? Mbia maete. You cannot identify. Ntokomanya. Kenya ntokomanya by the way because it's very specific. Hatuna ile brand. Yani Kenya ukisikia Kenya nchi ya vituko tu. Kenya na ntundu bade brand yetu ndo tonyemanye. Ndo ndemanya kile nengi. Asense ma demokrasia amangana demokrasi ndo rigora ke. Yeah. Ekero ngane gise jinde. Maite umurai bwense ya Uganda obero rogisa kwa kaiboretu. Yeah. Aso konya kwa story iboro. Konya story iboro lakini konya na bero. Ora bero. Agiyegeka ogambire miaka mingi kora around 1986 yapo Rwanda 86 korigere rinde lakini nende 86 by 86 ono rindoro jinje konya na rai buru kursa minta tu lakini ayono ogambire rindoroje democracy nera sense ito ya Kenya kwa tu raba au bali rinde no insigi ya turwana rinde ina yebiro mwanju mureria konende ngubu ya twarate bani ngakiensere asebono mam asante kwamboka bosibo goteba ano arime korachesema cha Kiambu County na otole mbaka omoeli asante sana chideka cha buto kire 35 igoro ensemo kanga twachakira umurobili bobo chenu kolinde nigo tokwenda tumanya daktari ngaye ikire onye kararake ntuirane togendere kuna ukwana monaye asaguchira hapo ndio tutaanzia programu ya siku ya leo buya kabisa naronde ina ngwane risara abu na moteina iko kwa wanawake kiara kerotua kwa tobo chori bua etete wikabona tobo gati ya 47 counties ebengeretu na 40 Ekarama debe ngire tu 40 kondo bwata abagabana 7 ni abagabana batemete sana bagito matimeto se county ya Kisii kanto nyoro musubati timeto sara kana ajigo tende miaka ya bosio tonyoro mugabana gochesa matuko ale bosio ento bwato mugabana we county ya Homa Bay Gladys Wanga tokanda na kuru tokanyoro musubati Susan Kika atwende Kirinyaga ento bwate ani waiguru twende Embwali Mbarire Meru Ali Kawira Mwangasa Tukwenda Machakos Wavinyandeti Nengo yoto atigire ayomo Naro ayomo tigire Ayomo gokwana kare uri
Oyo mo timu nyoro tibia. Lazima kuwe saba. Sebe ni wale. Sebe ni wale timu nyoro tibia lakini ngomo nyoro tori chingaki. Akina mimi mtu nyoro tibia ni fokona. I don't know. Okay. Abu. Mtu amwe viroyo mwanzo kana sasa medio mtu. Mchumulienda bago tu hiyo naona hapo ndio tunasaidiana tu manyanga tuko pamoja. Ntobati Susan Kika tukatwara Giradi Siwanga tukatwara Wafinya Wandeti Wafinya Ndeti tukatwara Kawire Mwankasa ntobwate Siziri Mbarire ntobwate Ani Waiguru ntobwate Musubati Orio Kwale akorokona Fatuma Chani. All right. Ntobwate Musubati Kwale Fatuma Chani. Hapo umejaribu sana. Fatuma Chani. All right. Yes sana. Ule Musubati wetoma bakene kina nende babeire elected. Wewe ni chimba tebina county kijibwate debut ya Basubati. Wewe county kijibwate Basubati wa debut. Susan Kika no Musubati ado no Musaji. In fact no Musubati. Susan Kika. Ayuna ebero majimori tuzana sense ministry turamanya ngai amageno itekire to kwerna to kote suko ko jino chire abajukwana na sara bagotena na bajukwande to bigia amangano bachendi tukulala to skena on this TV banzu Gusii. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii nigo bono yakonikirundekerene nagokorera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor Bw'Ogusii neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoyenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Ine ayo no muremi oganete wekinya asoboremi bwao bono eserikali ya kaunti ya Kisii wetrase wizara y'uburemi etugo chinswe cooperatives na irrigation amo nababwatani bande gobwatrana nekyumbe ya Kenya Crops and Dairy Market Systems KCDMS ekyoge gusirwa nekyumbe kya USAID nigo bago kwarigania asirit korio korigereria oboto bweriroba omoroberio yo nigo rakorekane ritkoria Jumatano chitariki 22 chumo kyenyoyo asensemo ya ATC gochakira chinsa isazo chamambia goika chinsa kyanda cha mogoroba omugeni wesko nigarabe mugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati ekerenge kenene nigo kere kore ndobo tobu bweriroba eryo koine kyarige sarigiya nabo igori saine korwa soboremi mwensi mwariganiwe Expert Yomo Driving School ne skuru yo Burundi ya bwechigari ekorwa maigerio yebirasi au ase amagori au abaorokiani go babwatobo manyibo isaine nabo igomba nchere nekyombe kyobosombi bwa para NTSA asekerasi yabi nkorotora maigerio yo Burundi ya bwechigari cha manual automatic gose manual na automatic asobwamo korundi ya chigari chinene buna chikanta chipigipigi nabo igo chigari chobosombi bwa matatu buna chinisan ebirasi nigo bigo chakense mo ya mambyango ikachinsa 12 cha mogoroba noko igorango chakera ritkoria Jumatatu wekaritkoria Jumamosi aseritkoria Jumapili tosiegete ekyoganeirie eryogo chaka maigerio nekebande kyao epini ya KRA account ya Teams nabo igo blood group yao ngorwa toroboraro asibaria bakorware gose baganitie ko bange neskuru ningo togotoka somo chiokeroka angene benki ya cooperative ensemo nedukenene yokonya chisoda asamange twakere simi wetrase namba enoti isano na ibere eyemo inye isano na ibere isano maragatatu isano na isato inye gose noti isano na ibere isato ibere isano na isato isano nemo maragatatu isato
gose enoti 52 52 51 52 eyemo enoti 51. Expert Yomo Driving School, we teach you drive. Esimi yao nebwa tumuchando na nigo itakiri koroiswa gose kobekwe bintebia iliyegenderere gokobokorerie gose aye numoroisia bwijisimi na nigo tagete asokore bintebio iliyochigo tume akoroisia eduka ya No Limit Phone Spares and Tools yeri miyumu chukisi nigo bakurwa koryo bobwonsi mpabwate bintobuna soldering gun, electric cutting glue machine, multimeter, soldering paste, rework, battery connectors, SIM slots, camera lenses, fingerprints, fiber connectors, charging ports, charging flags, power switches, touch screens, complete LCDs, LCD pins, chiriechinke, eche medium, na bwego chirichinene. SIM card pins ejectors, chassis, back covers, gose leads, chispika, looping wire na tweezers. Nigo babwate chiduka ibere imeyomo chobo songo eyemo nigere asamagacho Ahuru Plaza neyende ekabange na tea room opposite Uhuru Plaza asamange akira mainesimi asenamba enoti sano na ibere kianda isane eyemo enoti sano na eyemo enoti gose umwakere jane tesimi asenamba enoti isano na ibere isano nemo isano na isato enoti kianda enoti. No Limit Phone Spares and Tools. Aye numugendi ya buru pikipiki na nigo tagetea maguta yeshiringi chiribwibere abosa ase offer iguchikoera chitariki 30 neyemo chumotenyo gatatu kurua si company ya Car in General bono ika ase company ye ibwatu bumanyu bunge asa mangana yichipikipiki chigari nebyuma byabo ibyura twaro kwegena asibire ebyetane rimuriuka rigucha sibirengero byabo Car in General abanigo bakodia chipikipiki cha TVS chituktu lawn mowers ichuchikubuturo bunyansi jigenereta chigutumikaze chiabisi na bwigose chinyagatari nechi spare parts chabo boigo mbabwate chitairi chichipikipiki nechigali chi oil chokorere service mbabwate garage yokobarira chigari n'abarosia bari n'ubumanyo bunene ngokonya bari abaguri babo go process logbook nechi number plate nkorwa bari warrant y'umwaka yomo ase chipikipiki imitinye tano nomo ase engine ye tuk-tuk na boigo chitail cha MRF onda bwensi wadana abatambe abakonyara services cheito eite bigi chituk-tuk chiko techi spares abakonyara kwabakonyore seli golia raisi ebile discounted and also zikitawo nechiga kere pigipigi yokugura nige gocha nechi helmet ibere chi reflector vest sibere a license holder eyemo ya insurance a toolkit yemo ni warrant y'umwaka yomo nigo bari mijumu chukisi ase nyumba ya Ram Plaza ibara ya Kisii Sotik gusoba kiresime ase namba enotisano ibere isato enotisano ibere isato isano nemo inye ibere isano no isato kianda gose enotisano ibere kianda isano no isato isano no ibere isano no isato Car in General, power for better living. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikubrukanye chirange nigwikire chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing guse kubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita
mbabwate chipot bune chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo yera se nyumba ya Old Sansora Building angenege tesini kenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii. Mbambano wano mwanju muri on Ndizi TV ekranda tutubwati magani tunjirare goja igekuraga chinsa ibere iga bachakiro muroberi bwo bochani wasimambia boniga edwatakana to kira mono ostena kia bandanga ibachire korende edwataka turanya kwengeja naya keigo magani tunjirare goja aso asumuroberi bachikuchaka mangana yobocheni keran totagede omwanju ito murigereria opena feelingia kwa mayanga kyokwerenda wethe twatebirina none eating habits ya beirembe omonta kare guragera taligo chari kaigote yani monda tena njembegere nje nataka kushiba arajire biganiebi omonda dagobeka enswe echingende omochere chichabati omonda gobeka sali kujire yani akwerera ujane Tama dina kia dena mbekere bana jinsi turi. Mbekere mento ternaga ali nya tabe kiri seno mutaikara menta. Obekere ibi ya jingende na jinji bwa dama ngana inyama. Ado montori jingende oli nyama. Olire nyama, olira magena, olire nsu. Is the same component ya protein. Ono kanya hapo kule chisani. Amini chingende. Hapo kule inyama. Magena watabire mbekere ngamaberu. Sausage. So the eating habits chiko gara twatwaro bukolekanu like ngo jarara kwanira mdogo kulende ekarotoka ndrata linda afya yao inaanza na wewe teko nyagitali abatenga bano takeirora girega ekara odabiro takeirora girega na iga it means igo bono mubirogo osalikire atagete cholesterol oseno bebia uchaka bono iga daktari agotai botambe in the morning eat like a king. Yani muno muruoti. Neruoti. Lunch time eat like a queen. Basubati menduri kuragera mono. Marogo baragera mune mosabiri. In the evening eat like a beggar. Ne? So omo sabiri umete kwa morutera akandasi akama oso kwa morutera gatoke. Igo tabuati naende. So in the evening at night eat like a beggar. Ekiagara nkoraro go chigaste yo koranyi. Marogo baragera. Aragira buna rasalas. Yes. Buna rasalas interpepo? Yes, ara kwegwa matoronge. Ara kwegwa matoronge. Kurwa somura yoruterunseiga. Amatoronge. Endagere ntigali. Endagere ntigali. So eat like a beggar. Ati akoli marawa na liobegete nyama, na liobegete matunda. Endagere yonsi pineta gete energy. Otumeke energy. Na botuko garogwalire you sleep peacefully. Oraire boronge. So manya ndio weneta koli ndagera ki at what time. Rasalasi kwa kunyura keroma de wante goro ya pege na jina nyura rasalasi ulibwe bukunga kumuruti yali amo ariko mwa matoronge kirende kero nkura kirende muruti na mokonya dere ko mwa matoronge lakini ntu asome terese ni kurwali rende kero rabonsi kero bonsi the rich man yeah kero me de ne pasu amonde tajiri lakini ngumwanjira ali ngoja mwaye yes lakini pato de sigini kwa small simba kwete roba kurenda yomo na jeta akatulia sigete no yonde nera gataka olio damokonya gutulia Again, we may say na bulego. Did go to International Day of Forestry. Forestry with as the Ministry of Environment and Climate Change, and Forestry Ministry of Environment and Climate Change. Forestry. Ramba bateri tukolia bago chingera mangana ya manani since ya Kenya na ninga kibono muraibu no kwa no muraibu inside ndate ko taina tosmekemete tosmekemete kabisa to na kina goiko mwaka jirubere ne 30 2030
tusimeke mete kabisa narana morobero ine tukorara no rase county oseno umwe msiwe wodi ya ibeno ekarko ibuna kwande ibeno gono wedena Steve Alike kiongozi na kabwato morobero ya sense media nyantura karwaju kwanda igoro ya mangana wetland igoro mwa kwanda mangana wetland mete chitente mete numwa jago ikera karapto asimeke tu akira mataboli etento meto so ko una ngori merole nale tente sasa tingo bero ne metegete sasa ti mete ba de na sasa ti bura mache etimbo ligongi mwana ibinde imo bigere lakini nene sasa ti amaja wetland ngo konya ringe no energy konganja kabeiro no energy barara mati jibarara the vultures that vulture it's a barara timete kiguru songo lakini barara okay vulture ne nsoti all right barara wate bigole binyerere ko barara ne chichiko buna chire lekinakuru chibarara yarara niño gojora ki jaga bere wetland kintu ya jabe wetland no emios ya renge ya emios ke bono chajira nje what significance gete omaete nonye jaga bugire none karo adu ya goja bade none chikonga pone mdorero bya serious kuzikonga janganyire because wetland si ya serious wetland ya bono chikonga jajire kuri ya sigete emios wegerete none kara magonga agetire antu batena bono ne chinga kijeri komera chinga kichia je Christmas ancha karo sirie figa gete nje kira sigete chie rambora chie rosiga amure nsekale ya rengenge ya nara inge kimanyereri I think ne igere ta magonga meze ya renga unangale hivi yoko manye sugu kwanza wachakira kuoma chinyomba lirio koma kwa renge bakamweti ne litoke chiragete igariria bantu chinyomba cha renge cha matobe lakini chiro sirie lakini climate nje ya sari bintu sana mpaka mwana bakaro toretera ekare ko toretere umbu liga to discuss yoreju konga jibarara yare de umbu so litukeli International Day of Forests nayo mwancho muligelia mukenya mzalendo nayo kolege ntukeli keganirie ikirani agenda yumuraibu ensina tagetenga ense by 2032 ya Kenya ebe green egere tokonye nonye blue economy mangana tokonye ense ya Kenya kiagera nonye na baringoli baringi gora se studio they talked a lot about mete tusimeke mete so that nonye na mbeo ingiyo kweyana aliyo konyora fresh air mete ne bwata maya mange mete ni bwata maya ne bwata medicinal value ya kabisa ne bwata yani ne bwata amaridadi ya goja from alternative mete alternative tenacious agoja to tebirine ngagie karo kwaranyure jikoni ni gete chinyinge chi karwasi na mangara kinere bana alternative ko karwasi kuru motegete kwanye buna bono into what 50,000 species njire medicinal purposes 50,000 mete 50,000 species nebwa it's medicinal motugo ko wadi na bogo nyu ekebunga baise kembia rengo ebintu bia metenja rengo ro minyoka bete no ne chiombe bete na kingora alifa maige miaka yane yanyabende since 1972 no ne chiombe ichi akairu iliyogo yeke Gusii ejuba tu akaira alifanta kabisa toko bimalia kwa bwate ngombe kwanya ngoteligo chimba nande tu kwa kamire maro goba yae lakini ono regisindani eji odebuna after 72 hours lakini omonyene onyeri chama okama okwereria magere abantu bachikoni lakini angana nama ngona litukeliga na isme kumute ane kwegwete nga to singatie mete ya indigenous mete ya kerero mete yege koro emete mesocho emiobo mebakora mete chibambu emoti ne weto mnyita emoti nere yo mete kwa gadinyo pengia sana mete konetere akataba bono bune emoti ye bambu nige bwate melie go purify no na mache roche eko beka macha ba makendu bicha tigana mangane melinga mkwe wetenga melinga muge kunya 25 drums of water per day melinga munda bwate kurwano yo mtobreto ne bwate kurwali tonyosa miga 25 drums igone ibuyulite 20 25 manyantebi
Ekero tuendeta hapo sasa mwetibone tuwajitwa kwenda mangana heriti yake. Ekero tuendeta mangana heriti. Heriti bakote abana several studies iwajigo prove that the feast of forest environment lowers blood pressure and pulse rate and reduces cholesterol levels. Yani ekero utaranda alima tindio kure kasigete environment iringia ngo reduce yera mangana lowers blood pressure. Meta sinaro wikakwanya na environment kwenye wikasi kita moga simekira buya yani ukubona ni gore heden hani gwetenga kayiga igone study ya koruna ekaro gotare forest je a forest environment lowers blood pressure and the birth rate ni medendro nyorana enkoro muntu no moigwaka 72 per minute 72 como mete to bate 6 seconds lakini bona ya kire 72 igo per minute igo bona karo karere bo bena begwa papa ya ke 82 kongo igo mporro lakini bona karo kwa chire asensemeye ga ngo reduce yere pass rate na mangana cholesterol levels cholesterol levels iyo mwenye kwa jana tutebi ameno tena ere healthy forest for healthy people yani ri nani dire afya na afya y'umuntu bono healthy wo jase mwanya ba bono tote engine medeli indigenous nere miya nini bwata rufu ngiya bwata ndogete biya environment ngiya igoni yeko ba egiya go jase mwanya bantu noje ine ndubigira se muntu begesongo wale na conservation and sustainability using forests is one of the best ways of protecting our planet and ourselves. Healthy for forest are vital for all aspects. Yani igono weta mangana healthy ba kwanira igo environment yebengia ndukonya kolera igono and by the way forest obyo ebwato bonge forest can provide food metenero ere ndagira fiber fiber tokoroseria ebintu bya tokonya metenere go provide amache ne metenero eliogo na tuateba kuyungenda yakonyarire kokoberia masabo yo motoyu kwanyoranga kwa bweni tubwato mwarubaini wete kaso mantu bakoberia binyoraria mwarubaini badeno karwalya marwere 40 ngaigerdo mwarubaini omete na chabo manya by the way bwangu yo waja I never knew mwarubaini ni so was lakini siku hizi lakini teyo siku hizi ora isiko bigero mwarubaini omenye ke baraigo mete ne message na ndo maiti buya no ne mete tuwate jinsoboso mete jinsoboso no mote it's a fruit plant jinsoboso no ro mete jinsoboso mete motoriro abekarangeri it's very expensive. Eso ve motoriro eribu jojo dana bibi diararia uno muongo buoga dori bibi Loyana manda gera ukaona pimiwa na shilingi 300 ama utoisana na jojo yes chindagera nchirororo chindagera nchirororo chire ligo libono iga chindagera chichenge bosa chiakare manda gero meta kamire kwanyale be kwanda chingenene no kwanda mwo muntu squeeze ni pesa nkenene borongeri jojo buna mapera gakondi gwa bono ngakia uta jizo nango adviance yo primero chichambura ichi to gachirimo mongino lekoro kwa bitutu may God rest her soul atu akaliniro mote igoro yani twali chichambura chichambura no chimaite bichambura ni band ebintu bibi bisini bire chinyoni chanyi sana ebaso dijanje sana very purple in color yani ebintu tu akalire arafu ebintu mbiro tu akaliroro sana nabo binga echambure yura kini ama togete iga kamire some fruits chingi ya chinyoni chanje tu agatebiri na lituna lege kondo ndiro sentiment to agoruke e sandara ndo agoruke miaka timenya kimaka agoruke nature ndo bagatwara afyengi ya sana mwe kwa kalire akima edena when ekero ma history one of the okurwe bible mwe ndo bade bible na history ekero ma history to ma odanga kimondo evolution yo mondo o erectus o sapien na kia kinete ngakia kolie bindo ngakia konya koroka mpaka gaja ko erectus mwe history yo karo no so ma count ende o erectus o sapiens odira bindo bina bya kalire yes matunda ali yoro sana abya kalire naenda mbono chinse chikaunti chinyomo chigendete kwa kwandi mechando those are the things ba kolia matunda yoro sana
bintu bune bina byo bakolia bya bakonya iko bona tiga tu empress amangana forest tusimeke mete tusimeka matunda sobunge ne mete medicino ne mete ye bwata medicinal value egere tokonyeke mbroire mborobo gusinya kurunya gitari bona kwaranga alternative ya daktari Joelo Mayo nere kare gokonya abantu na inde asa matuka wangu bya kabisa daktari ngo karabana to tebia yo manga anytime korbono nguchalwika bona to kwenda sense mendeli studio bona ni mete na daktari okire osengo jarma endene mote igoro yemete na moto tena lende ngaki indigenous trees yena be okonyo mete na bueno mete bedina ninga tena register nyinga ndete ndi mete Kenya kare to tumire mete ndi ngoje to tebina bantu tige mete to enda mangana ndi to divert ngikyagera lakini bate yeri so ni bere sato njengo jitebi ka to na chosho ngikyagera to divert urwasa mangana medicino ito mete kare maete kare monto Gusii akabariro mondo motu kabiso mosona agotumia medical area kienyeji tiange tedo era sense media ni studio turaenda nganchire ndiko organize yo beshaye utumira goteba chonjo kabisa ndiko organize feyo agoteba no arime Timotex agoteba good morning watching live na Jackson Kinara olikira bagoteba good morning yamano sana bali mogende tutubate wetera century ya online kerobono tutigale chide kankeigo tuchikomera na daktari egerto swasenkwana yeli tukulia lero bya sana narodi bicha nile onya gwetana na mitandao mo sigari yo monare okonye to mwana gitori ko mweti street alia Nairobi mwana gitori no munyaro ko rengi we skuru na mokonye tende igoro gitiaga sije bona fando ine to no mpigia makofi asengera kabisa asengenjo to igo cha kuinyora ngana ochiko konyo mwana kule gasi ya so buna bwa bantu bakanirie asense ya Kenya humanity yani humanity lakini rende neri nakia banyanyimbo na ndo bamojiba onzi mbali babwate utu ubinadamu na ande mbali babwate utu meteka to change constitution yenya ya 2010 igor kare to babwate police force they used to use force but they got to constitution yenyi to police service bone rito gena ngakito dina barabu as police service lakini na to ganina ojona jonina ogo tie momo sinya nyimbe kiara kabwate bunduki osikabwate no akiabwaro na benga ne jinjo kigwachegi kwendo mosingo bakortarigen yona ndugo ikatwe community na kama ni afande tuashite barabu twarana ndoba turubani kiara karoko janirige na nere kabwate bunduki abeko nyara aberi asengo twenda sasa mere ndi studio to kwena Sara no bali no magani as studio daktari tari magani bona ya daktari we awero mwenyeji daktari kurwan sasa ya tenacious abo center anakuwa kwa studio pakuwa na mange igoro yubruira ojote ba okwana litukira na njiko karansa kandali na manyanga kingwe roberi otwara firengi to skena ndi stibe wanzu bomo Gusii Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutalire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Jane, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua
zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye